Gallwn wneud rhai o'n gwiriadau eraill gyda'n cyfrifiadur hefyd, fel y gwiriad lefel ocsigen. Mae lefelau ocsigen yn golygu faint o ocsigen sydd yn eich gwaed. Bydd staff yr ambulans yn rhoi clip bach ar eich bys i wirio eich lefelau ocsigen. Dyma sut olwg sydd ar y clip. Mae gennym glipiau sy'n cysylltu â'n cyfrifiadur, ac weithiau mae gennym glipiau sy'n defnyddio batris. Mae'r clip yn mynd ar ben eich bys yn ysgafn iawn. Mae angen i chi eistedd yn dawel tra bod y clip yn gwirio eich lefelau ocsigen. Mae'r rhifau ar y sgrin yn dweud wrthym faint o ocsigen sydd yn eich gwaed.